Pwy fydd amen camlynedd, pwy fydd man dyblu'r gan, pwy fydd man cyfeilio, hen a law o'n gwalia lan. Pwy fydd man darllen pennod, pwy fydd man dwedu gair, pwy fydd man efengylu ac yn sôn am faban y mair. Pwy fydd yn y seddau, pwy fydd y gadair fawr, pwy fydd man gorfoleddu gyda chen a dwri'r awr. Pwy fydd man torri'r bara, pwy fydd man rhannu'r gwyn, pwy fydd man edifeiriol ger bron Duw yn plygu glin. Pwy fydd